Mute ko lang muna. Kalat. Bato-bato sa langit. Mute. Baka ma-copyright. Please subscribe. Asya ini it amon tabo. Copyright, copyright. Ito, di ba sa Shopee, mahal. Ha, kung barato la ini. Like, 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 like. Bluetooth connected. Bluetooth connected. Walang bumibili sa amin. Ay, meron pala. Ayun. Sila na, tagpira man ito na, pagkanalaan. Ha? One five an duha? Pila ba ito tiyawan? Sige lang, ilibot lang, nay. Pwede naman isa lang. Pira man kuno sala? 350? Diri 350. 350 usa. One five, one five duha, sige lang, nay. Sila, nay. Di one three duha. Sila, nay. Waray. Napakianala. Uy, may dumaan. Ano ba yan? Waray, YouTube. Imbis ka ito umagi, hindi ka man kilala. May dumaan na pulis. Nadakpin ata ako. Kapatid ko yun.